Dulling champagne na hair Áth Cliath íslú céime go raing a dós a tre. Ach bhíidir ar ais ar a hena léim a ríist a Craobh Pheil, agus dhearad a drío cheann déagas a chéile bhóchant. Ar aird curlin a rúthar a gastáin an bharrig, nuair a thugtar aig ar bhío am out a hain. Ní háil de sláán agus Éamar Gallagher a ham an trátrachta. Gútar ar fad, anna chuchan ar fad imlín. A Garrett Trídan son Lisa Cafferty agus pass Clishton son de Aoife Staunton, Deishan son ag Mayo. Carol Tastal ag a Derek Tríla sí scór dá cuid agus tá sé sin díreach leis digdan chúlan chéad scór aimsean son. Is an bhar henneiste péir, cansa smacht go deasan son ag Mayo agus ag Cafferty an pass. Go bocht ag a Derek as Deis ag Áth Cliath teach níos tá lús an taisteach a ríist dí Nolan sin an bhean anna contúirteach Deis agus oscailtí an son agus tá cúil sin nada agus snasta ag Áth Cliath níomh Heatherton ag Gara. Díreach síos tríd an lár agus orachar é sin agus Áth Cliath is gafa an tosig. Sin dochrete ó níomh Heatherton agus an Craobh mar idirí héin agus Orla Nolan agus Shellah Rístan son ag ró. Taobh Pheil tá cos na déanamh ag Mayo begáin scuilt an son ag Heather Annabelle Timothy ábalta sin a róú isteach agus seo peiste má ag Áth Cliath trí scór maithas i chéile an son Éamar. Sin has to go. Shanice Fiar, Deishan son dulchan tosach ag Aoife Staunton fuair sí cúlín má níos luatha leis an deasóg irdach leis a gceann bhfuil crinne a cé an muir ag fear beidir scór an clé ardíireach an son ag Staunton an tarna cúlín na cisiúd an son seánóna. Sila céilte éas go gohaint an cúpúr ag Mayo in san clégadí seo Tomán díreach tríd raunar yes agus ar clé an rauna dultí níomh Heatherton ag Laura Cooliver a dó sin scór Harveh cinúnach ar fad ag Áth Cliath. Dó inis aimse níomh Heatherton a bhí sé sin anna éascar fad agus cosan faoio astruchttan son agus ar fud na háite. Well sin é agus tháinig mé go raibh níomh Heatherton go thomlann saor le hí féin ar tí sin den park agus bhí mé fánacht ar cosantóirí le teart theici ach le bhéidir ire ní raibh inar bífa agus tíon. Siúchan príomh Conor ríist. Dogan níos fear measta dosach go cinnte ag Áth Cliath agus seans beidir inis ar cúil eile tá lús úntaach sa lína lán tosaigh sin agus tá an tríú cúil aimsean son ag Áth Cliath agus buile marfach i seahéid sin Kate Sullivan a tháinig isteach ó Cumann Naomh Sylvester ag an mrise ag Creek nó písa maithimar mar an sonna cé. Well is mór an onadí í le tearta seach de an arbí agus tas agni Keiko Commas agus tá Kate Sullivan. Bhí go leor le Jenny aici le hí héanaan sin agus arís an Ellen sin. Tá trí chúil glán ar na fórna agus ní mór de bhuió cúil a aimsiú go mar má heistíú fannacht in san caibhlann seo. Beidir bhfuil deis inis tríd an lár an cosan go maith Áth Cliath tríla siad cúlína go deire ó Aoife Geraghty agus tá sé sin ag máise tá siad tríd go deire chuna cearta Howardlóvantá. Agus fan tiile scór an orthu go cinnte se chugan is Caitlin Coffey ní bhada hasiste ar barc. Char testáil uí go deir an ceanchar síos agus chun ceim má déanta ríist ag Áth Cliath deis scórálan can Tománta tríd agus leis digdan chúla go deire sár iirecht ar fad an son a ríist ag Kate Sullivan. Agus Áth Cliath inis ar tí an chéad cléthe bhócant an tá tá spántas má. Yeah, I suppose with the new rules, that middle third is where the game is won and lost. So I suppose we probably came out looking to win that battle. It's a real engine room of the pitch, I suppose, and we probably got the upper hand there in the second half, and thankfully we were able to get the ball into our full forward line. Probably weren't happy with our performance in the first half. We felt we had a lot more in the tank. Thankfully, we came out in the second half and showed that. Yeah, quick turnaround now and a tough battle against Donegal next week. A great way to start our All-Ireland series, and yeah, we'll be happy going home, but we know that we have a lot of work to do for next week.